Belai hambai chini Kaitorno. Chwngno Kaitor hamari khaimani bisingtwi khe chwng chini Goyacharan Baptist Church, obo Santinagar ADC village ni bisingo khopjago. Omo hai khe Kaitor chwngno hamari khlaimani bisingtwi khe chwng milok ni project nahaka music painani bagwi. Hingkhe aboni bagwi tini jorao chwng bwthai thai tongmani chwng nukha, Kaitor chwngno hamari khlaimani. Hingkhe aboni bagwi Bible ni kokno ang kisisa muitu khaiano o jorao. Uaini saphirmani jagao 28 ni 2 o chwng nugo, 2, 4. Tumungno norok Subraiyung norokni Kaitorni kok khna ka hwnkhe, o bebak hamari rok norokni thani sokpainai tei nono twi tongnai. 4, norokni okni bwthai, norokni habani bwthai, norokni mal matarokni bwthai, norokni musuk merarokni bwsarok hamari gwnang wngnai. Kaitor chwngno hamari khlaithung. Amen. Belai hambai rwo tinini o salo. Belai khakchango Kaitorno. Chwng obo hai khe Kaitorni hamarini bisingtwi khe milokrok khai manmani bagwi omo chwngno Kaitor hamari khlaikha hwnwi ani khao belai khe tongthokmani mano. Tamni hwnkhe chwng oro kwbangma tini bwthai tongo, 100, 150 ta rok hai tini bwthai manano. Hingkhe aboni bagwi tini jorao obono belai khe ang khapang srango, kha tongthogo. Kaitor, chini Kaitor chwngno chubamani bisingtwino chwng obo hai khe agogwi mano. Naidi chwng oro bwswk Kaitor chwngno hamari khlaikha. O bwthairok belai kaham, belai kaham khe thaikha. Tamni hwnkhe obo ani life o ang 2014 ni simi ang milokrok khaio. Hingkhe tini jorao khe omo girja ni wngwi chwng khaio. Oro kaisa single ni bagwi obo kaham no torkha. Haiphano bo hwnkhe bango thaisa thainai jat, obo, oboni bwthai, obo Daina hwnjago Bangladesh ni. Bini obo ah jaga research center bini. Hingkhe aboni bagwi oboni bisingtwi khe Kaitor chwngno hamari khlainai ang poito tongo. O jagao chwng bisi maya hwnphano 1 lakh rok le cross khaiya hwnwi ang uansugo, aswk jora Kaitor chwngno hamari khainai. Hingkhe aboni bagwi obo puila chengdrobo ang kisa kirima hai wngkha, charta, pasta, soita buphang thwi thangkha, rugi manjagwi. Haiphano net o naiwi aboni rugino ang abono protection khai mankha, aboni bagwi ang teibo khapang srango. Hingkhe aboni bagwi tini jorao aswk bwthai manmani. Obo Kaitor hamari khlaiya khe chwng kunu dino manglak khumu. Hingkhe tai chini mothani borok belai khe kwsrang. Borok chwng jephuru samung tangnani hwnkhe no kwbang kwbang borok ongkhorwi chwng tanglaimani baino aswk jora chwngno Kaitor hamari khlaikha. Oboni bagwi chwng phaidi yango guri nailaiano. Kaitor chwngno bahai khe hamari rwi tong naidi o jagao. O jagao chwng yango nugo, obo hwnkhe omo thwi thangkha. Obo bithi riya sini swkangno obono tam hwnai, obono rugi romkha, iko bahai khe rugi wng naidi norok nukgano obo. Omtwi khe rugi wngo. O rugi rok wngkha hwnkhe obo hai kheno kaisa wngkhe obo bebakno solowi thango. Hingkhe aboni bagwi obono protection khaina bagwi kaisa kabis ni tei kaisa khe Scout duita miliwi o bithino ma rwkha o jagao. Rwmani bisingtwi khe obo protection wngwi obono bachirwi narwk mankha. Aboni bagwi chwng tini naidi o jagao kwbangmano bwthai thai tongkha. Yango naidi obo, omo tabuk first round hwnwi mano. Obo tabuk first round bwthai. Puila step ni bwthai obo. O jagao kwbangma thaikha naidi. Bwswk kwbangma thaikha borok. Haiphano second round o teibo thainai oboni sai. Aphuru hwnkhe o buduk hamtayarokno pura raparwi ma khibainai. Ramani uklogo hwnkha hwnkhe, ramani uklogo hwnkha hwnkhe teiwaisa bithi rwkha hwnkhe bo teiwaisa kaham khe kora phaiphinai. Hwnkhe aphuru khe teibo kwbang khe chwng o jagao nuknai, nai naidi yango. O jaga rogo bwswk kwbang khe thai. Kunu kunu jaga khe thainwi rok thaitham habo hai kheno thaio bo. Aboni bagwi Kaitor chini o Tripura hao kwbangma hamari rwi tongo. Haiphano chwng oborokno kha nangyani bagwi chwng oborokno chwng sisukya wngwi tongo. Chini o hao aswk khe Kaitor hamari khlaio. Obono chwng kunu dino uananani kok ya. Kaitor chwngno hamari khlai tongo. Yang phaidi chwng teibo nailaiano. O jaga naidi, oro bo haino kwbangma belai, oro kwbang belai thaikha. Hingkhe obo hai khe kwbang kwbang jagao obo hai kheno thaio borok je phasingo bongni bosok rungjago, ayangono borok bisi thaikugo. Hingkhe obo hai khe obo bebak yang bwthai mamangno chwng nugwi tongo. Hingkhe aboni bagwi belai khe ang obono sanani muchungo. Chini mothani bororok thansa khe tonglaimani bisingtwi, hamjaklaimani bisingtwi khe chwng obo hai khe khlaiwi aswk jora success wngmani bagwi ang leader hisabwi belai khe tongthogo, belai khe khapang srango. Tamoni khe chini mothani bororok bo seler hwnmani aswk kwrwino hwnwi mano. Belai khe kwsrangni bagwi chwng jekunu dino samung khaina hwnkhe khai khibai mano, tangna hwnkhe tang khibai mano. Hwnkhe aboni bagwi chwng obo hai tini hamari mankha. Oboni bagwi chwng music painani rokni bagwi chini mungsa phan kwrwi hinphano chwng obo hai khe project swnamwi chwng khlainai hinwi uansugwi chwng obo hai khe khailaikha. Hwnkhe obono ang sanani muchungo Tripura hao kwbangma chini bororok tongo, haino khetorokno magwnang khibi baiwi khayarok haino khiklai tono. Hwnkhe chwng jotono khaikha hwnkhe chwng thansa khe tongkha hwnkhe Kaitor chwngno kunu dino hamari riya tongya, chwng kunu dino hamari maya tongya. Chwng bwkha thansa kha kaham khe tonglaikha hwnkhe Kaitor chwngno hamari khlainai. Aboni bagwi chini mothao chwng nukho, belai khe chini mothani borok thansa kok salai khe je kok salaimani chwng hai kheno khailaio. Aboni bagwi chwng o samungrokno bo aswk jora chwng khlai mano. Khe yang phaising naidi, yang khe kisa ulo kaimani bagwi yango kaham kwng sukya kho, yango ekdom ses phaisingo. Puila yang kaimani yango simse tongrwk sio. Watwi phai pura nosto wng thangbaikha, tei waisa second round o kaimani se obo. Second round o kaimani bagwi obo phat phat torwi maliya. Aboni bagwi obo twrwk twrwk tai koyek din bisingo obo bo yang phuluknai. Hwnkhe obo bai khe chwng tini jorao Kaitorno belai khe hambai rwo. Hwnkhe oboni bagwi ang obono kok kwcharnani muchungo chini bororokno. Obo hai kheno Kaitorni bisingtwi khe chwng tonglaikha hwnkhe chwng kunu dino hamari maya tongya. Nwng rwngmano khlai phunukha hwnkhe buibo swrwngwi manai. Abo hai khe chwng nugo. Hwnkhe aboni bagwi chwng tinini jorao belai tongthogo. Chini o mothao chwng aswk khe phan manwi tongo samung tanglaimani bisingtwi, surilaimani bisingtwi. Hwnkhe obo bai khe chwng kwbangma chwng oro nugo chini okra rokbo tongo. Borok bo samung rogo chwng bai baksa khlaio. Tamo okra tamo chwrai chwng jotono oro belai kwbang borok. Hwnkhe aboni bagwi belai ang hambai rwo o jorao. Kaitorni thani o belai khe ang hambai ma rwo. Chini mothani bororok chwng chakri khainai bo kwrwi Goyacharan mothao ang simi se khoroksa. Hai phano Kaitorno ang hambai rwo. Thanai o chwng samung tangwi simi se 1,20,000 ni hai sound system, 1000 watt ni apti pailaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng music paina nango hwnwi uansuk laikha, hwnkhe rang phaidi manglak hwnwi khoroksa borok chini takhuk Suresh bini jaga tongmano bo rwkha. Hwnkhe chwng o jaga milok project khaimani bisingtwi khe uansugo chwng oro 1 lakh rok cross khai rwnai rang hwnwi chwng obo hai khe o jaga o chwng samung tanglai tongo. Hwnkhe oboni bagwi belai khe ang hambai rwo chini kami rokni borok rokno, chini kwbangma kami amchaio tongnai rokno. Chwng khlai laikha hwnkhe chwng kunu dino bigra wngya, chwng hapung hataini bo hamari manai, rubber rokni bo, khetoni bo hamari manai, mai khulni bo hamari manai, hai khe chwng belai hamari kupulung wngnai chini dopharok. Chwng jodi haino bathagwi tongkhe chwng kunu dino a hamari no nwng yachagwi manglak. Aboni bagwi chwng hamari manani bagwi chwng samungo tangna nango. Kaitor kunu dino riya tonglak. Oboni bagwi ang obono sana muchungo. Joto mothao tongnai takhuk bukhukrokno norokbo kha nangwi kha baksa khe jekunu samungno khlaidi, Kaitor norokno hamari khlainai. Obono ang kok kwchana muchungo. Aboni bagwi norok chini bagwi suridi, chini mothani bororok omtwi samung tangnairokno belai khe khatungo, belai khe hamjago. Aboni bagwi chwng tini jorao chwng aswk jora, tamo hwnai success chwng khlai mano. Chwng naidi tabuk milok khagwi tongo chini mothani bororok. Tini koita kano chwng tabuk lekha laikhe sai manai. Miya rogo swkang rok khe 40 ta, 45 ta, 50 ta rok mano. Tini hinkhe jotoni se kwbang manani phaiching chwng thang tongo. Chwng yango khagwi rwkalai tongo. Chwng obono runglai olo naiano bwswk kano. Aboni bagwi obono ang belai khe hambai rwo chini bebak takhuk bukhukrokno. Chwng joto thansa tongdi, kwthalaidi. Kaitorni hamari chini thani hai kupulung wngnai. Jodi chwng kwthalai maya, hamjaklai maya khe Kaitor chwngno hamari ri manglak. Obono ang kok kwchana muchungo, obono hambai. Belai Kaitorno hambai rwo. O milok khlaimani bisingtwi khe Kaitor no ang belai khe tongthokmani bisingtwi khe rwchapmung bo kaisa compose khaikha. Tamni khe o milok bwthairok thaimano twiwi kaisa rwchapmung ongkhor mano. Sudu kaisa ya pasta rwchapmung ang o koyek dini bisingo no compose mankha. Haiphano kaisa rwchapmung no ang o jaga release khainai. Hingkhe aboni bagwi ang Kaitorno hambai rwo. Kaitor chwngno omtwi hamari rok nukmani bisingtwi bo chini bwkha tongthogwi Kaitorno lobnani phan mano. Aboni bagwi ang tabuk a rwchapmungno ang rwchapano. O, o ani Subrai nono, ang nono hambai rwo. O, o ani Kaitor nono, ang nono hambai. hamari rwna bagwi. Buphang waphang rok twima twijlang rok bebakno nini mangse, bebakno nini mangse. O, o ani Subrai nono, ang nono hambai rwo. O, o ani Kaitor nono, ang nono hambai rwo. Nini hamari ang le nugwi khao khakchangma mano, khao tongthokma mano. Nini hamari ang le nugwi khao khakchangma mano, khao tongthokma mano. O, o ani Subrai nono, ang nono hambai rwo. O, o ani Kaitor nono, ang nono hambai rwo. Ani mokol bai nini hamari ang le khakchangma mano, ang le tongthokma mano. Ani mokol bai nini hamari ang le khakchangma mano, ang le tongthokma mano. O, o ani Subrai nono, ang nono hambai rwo. O, o ani Kaitor nono, ang nono hambai rwo. Bai chini kwthang Kaitorno chwng Jisuni bisingtwi chini mothani Goyacharan Baptist Church ni wngwi chwng milok khailaimani aborok belai khe successful wngwi tongo chwng surima bai. Tai rugirok wngphano chwng abo chini darani bisingtwi chwng net rogo naiwi a rugirokno ma rokha ma khaikha amtwi hai kha hwnkhe punrok omo hai kheno mwrwk laiwi ma tonglaikha. Hwnkhe tai chwng para rogo milok kaima khe nugo, thaitam rok thaiyuk hwnkhe no bosok sok thango amtwi hai kha. Hwnkhe oro khe chwng nukjakha dengo kaisa amtwi hai khe thai tongmani ta. Aboni bagwi belai belai hambai. Tai chwng oro bwskang rogo bo omo hai kheno khai thanai. Aboni bagwi chini church ni music fund ni bagwi chwng khlai laimani. Aboni bagwi norok bo nangkha hwnkhe na phaidi Goyacharan church bai gana o no. Aboni bagwi norok je bepiri nugwi tongnai rok, nai tongnai rok bo koyo norok na phai mano. Sebre bo hwnai ta. Tini 200 ni above khakjak kha. Aboni swkang bo chwng kisa kisa phalwi khagwi tongo amtwi hai ta. Aboni swkang koita koita rok khakjak? Aboni swkang 40 ta, 50 ta hai khe dino khakjago, tini no highest khaka, tai tini chwng oro samung rok kisa khailaiwi mai rok bo chalainai amtwi hai. Hwnkhe nwng Tripura hani joto Christian rokno bahai khe message rinai? Obono chini building rokni bagwi bo omo khe khlai mano, music ni bagwi simi ya, chini to already building motamuti 80% hai paijak, aboni bagwi chwng chini building rok khaitini bo mothani tei milok rok je bisi rang manai jatno khaikha hwnkhe chanai amtwi hai wngwi. Chajak kha. Oro je gana o chwng manwi bwswk borok mwnwi upokar wng thangkha. Nwng omo hai rok kunu jaga rogo nuda nuk omo hai khe khaima rok? Ha? Nwng bepari wngwi kunu jaga nuda nukya kho, nukya kho. Ang omo hai waisa phano se nukya kho. Omo se khe kwbang khe khaima rok. Omo se khe kwbang khe khaima rok. Kai bo phangsa rok phangnwi rok kaisa chabai jotono. Khe nwng obo bo bazaro twlangnai? Ang omo Montfort o twlangnai. Montfort o? Nwng koita twlang khasa tini paiye? Ang 20 ta twlang gra kha jatra khaima ba. Acha, bo 20 ta twlang gra kha. Hingke aboni bagwi nwng bwswrok la manthotok? Ada bwswrok mane ang 10 taka khe mannai. 10 taka khe mannai. Acha, hingke aro nwng 400 taka mannai ta. Ani khoros poto. Acha, acha. Hambai. Hambai, puilano Kaitorno chwngno Kaitor hamari rwmani bagwi. Aboni bai chwng Kaitorno belai khe hambai ma rwo. Ang gan thaisa rwchabwi rohorno naio, muchungo Kaitorni thani ang rwchabnai. O Subrai ang nono hambai rwo hwnmani. O Subrai, ang nono hambai rwo. O Kaitor, ang nono lobwi rwchabo. O Subrai, ang nono hambai rwo. O Kaitor, ang nono lobwi rwchabo. Swngchar bai nokha swnam paiwi swnamkha, nwng bai kosol khe. Swngchar bai nokha swnam paiwi swnamkha, nwng bai kosol khe. Hambai nono, hambai nono, hambai Emmanuel nono. Hambai nono, hambai nono, hambai Emmanuel nono. Subrai, ang nono hambai rwo. O Kaitor, ang nono lobwi rwchabo. O Subrai, ang nono hambai rwo. O Kaitor, ang nono lobwi rwchabo. Sumsok bai kuplung ani pholano mwthangna lama khlaikha. Sumsok bai kuplung ani pholano mwthangna lama khlaikha. Pha, Sajla, Phola Kwthar bai chwngno baptisma rwkha. Pha, Sajla, Phola Kwthar bai chwngno baptisma rwkha. O Subrai, ang nono hambai rwo. O Kaitor, ang nono lobwi rwchabo. O Subrai, ang nono hambai rwo. O Kaitor, ang nono lobwi rwchabo. Hambai.